Da la Divina Commedia di Dante Alighieri, in ocasion dai 700 agns da la sô muart, i lesarai il cjant 11esim dal Infier. La traduzion a è di Ermes Culos di San Zuan di Cjasarsa. Cjant 11esim. Intal orli di un rivon alt e salvadi, plen in zîr di grandis pieris spacadis, cjaps pi crudei jeri rivâts a jodi. E chi, inta chê oribilis sofladis da la pussa che il buron sù al buta, jodût i vevin da vicin tra li cuiertis chel d'un gran sepulcri, cun sù sta scrita chi: Anastasi Papa jo i protès, gjavât da Fotin da la via dreta. Prima di zî jù, d'aspetâ ni convegnarès, par abituâ un ninin il nustri nâs al brut odou, dopo da impuartâni no varès. Cussì il mestri e jo i sarìn compensâts di vê dit, serçant che il timp nol finissi pierdût. E lui: Coma me pensât ti âs. Fiol me, nen fra scjuclaps a son da notâsi, di nouf al veva tacât, trê circuluts che pi strents a si fan cul pi sprofondâsi. A son ducjus plens di spirts maledets e bruts, ma par che chi ti basti doma la vista, capìs parsè che a restrinzisi a son zûts. Ogni malissia che ognun in sei la cjata à coma fin l'injuria, e ogni fin tal, par fuarsa o par imbroi, zent mâl a fa stâ. Ma pars che l'imbroi al è da l'om un mâl, a Diu tant ghi displâs, che par che sot i imbroions a stan patint dolou fatâl. Dai violents il prin cercli al è plen, i crot, ma par violents si è viers trê personis, in trê zirons al è dividût cussì il luiot. A si pol a Diu a se e ai altris fâighi violensa, a lou, i dîs, e a robis sôs, coma chi ti capirâs da se ch'i dîs. Muart violenta e ferî pi ch'a si pos, al prossim si ghi dà, e intal so vei ruvinis, incendios e un robâ a l'ingros. Cussì i sassins o chei ch'a son crudei, chei ch'a guastin a fan da preda, tormentâts tal prin ziron a vegnaran chei. Da se stes a possin i omis vegnî copâts, o danegjâ i so bens, ma intal secont ziru nol vâl il pentîsi di scjudanâts. No impuarta coma ch'a si privin dal mont, o a zuin di scomessis e a pierdin dut ce ch'a àn, o a planzin là che il spirt al varès di jessi gjocont. Zî cuntra di Diu a si pol, e fâsi dan, o maledîlu, o pûr negâlu cul cou, disint: di bontât sô tal mont i serçàn dibant. Ma al si gilea il ziron minou cul so sen tant Sodoma che caorsa e chel ch'al bestema Diu drenti e fou. L'imbroia ch'al beca ogni cossiensa, l'om usâ al pol inta chel che in lui si fida, come inta chel che si fidâsi nol ausa. Chista maniera di trufâ a juda a copâ il vincul da l'amou naturâl. Duncja, intal circul secont a si nida l'ipocrisia, il lusingâ, encja il robâ, magjiis, falsitâts, rufianâ, simoniâ, baratâ e altri mâl. Altri manieris l'amou a fa ruvinâ, chel naturâl e chel che in pi si zonta, ch'al crea chê fede speciâl e buna. Par ultin, intal circul minour, là ch'al sta il centri dal univers, e dit pûr, ognun ch'al tradìs, sempri ardint al resta. E jo: Mestri, amondi clâr e sigûr al è il to rasonâ, e ben ti fa clâr stu buron e il popul ch'al ten dut dûr. Ma disimi, chei di chel fangu particolâr, malmenâts dal vint e che la ploia pûr rasbat, ch'a s'incuntrin cun parlâ tant amâr, parsè no dentri inta la rovana citât a vegnini, se Diu al vou cussì punîts? E s'a nol vou, parsè l'ai a ognidun li butât? E lui a mi: Il deviâ tant a mi stupìs, dit al veva, ch'al to inzen di là ch'al era, che la to mins a in altri ben lu capìs. Âtu ben presint chê session intera indulà che la to etica trata di chê trê robis che alta ghi fan guera? Incontinensa, malissia e mata bestialitât. E come che l'incontinensa Diu mancul la ofint e mancul colpo aparta? Se i ti consideris ben sta sentensa e se ti ten in mins cui ch'a son chei che lassù di fou a fan penitensa, ti jodis che sciù traditous volentei a lassin e parsè che cun fastidi la divina vendeta a usa i so marcei. O soreli, ch'i ti sanis ogni mâl jodi, ti mi contentis tant cuant che ti risolvis, coma cuant che, no savint, dubitâ i podi. E encjamò indavou i vuei ch'i ti tornis, dit i vevi, là indulà che usuria a ufint, secont te, la divin bontât e il grop ti disfis. La filosofia, mi veva dit, se ben s'intint, a no deriva doma da una part, coma che la natura cjoi la so curint, ma dal intelet divin e da la so art. E seben che la to fisica i ti jos, al inizi ti notarâs sensa tuart che la vustra art, la natura, cuant ch'a pos, a seguìs, coma che il mestri al fa al student. A Diu la vustra art a è coma che gnesa ghi fos. Da chisti dôs, se tu ti âs presint la genesi dal principi, a convien ch'a è miei tacâ a vivi e a è vansâ la zent. E parsè che usuria altra via a ten, tant natura che chê ch'a ghi sta davou a dispresa, e intal altri a spera in ben. Ma vegnimi davou, che di chi i ai gust zî fou, che i pes a slitin sù intal orizont, e l'orsa di stâ sù cul coru a vou, e al scjalin là indavant ghi fin front. Mandi.